Үтүө күнүнэн күөх экран нөҥүө көрө олорооччуларбытыгар уонна Уус Алдаммыт дьонугар. Биһиги бу Алексей уонна Екатерина диэн Андросовтар дьиэ кэргэн буолабыт, бэйэбит Уус Алдан Бороҕонугар олоробут. Биһиги дьиэ кэргэн 2013 сылтан тэриллэн, этэҥҥэ онус сылбытыгар үс оҕолоох, Бу туох урбаан эйгэтигэр былырыын 2023 сылга үктэммиппит. Кылгастык бэйэбит туһунан билиһиннэрэр буоллахпытына, мин бэйэм Уус Алдан Борҕонуттан төрүттээхпин, Якутский финансовый экономический колледж үөрэнэн финансист идэлээхпин. 10 сыл устата бу эйгэбэр профессиябынан үлэлээммин үһүс оҕом кэнниттэн по уходу барбытым уонна бу уход кэмигэр бэйэбит маннык дьыала тэринэр эбиппит эбии дохуот оҥосторго диэн сананаммыт кэргэмминээн тэрийдибит. Дороолорун, күндү саха сирин олохтоохторо. Мен Андросов Алексей диэммин. Бэйэм Тааттаттан төрүттээхпин. Манна кэлбитим онно 13 сыла буолбут эбит. Бу Африем же Уус Алдаҥҥа хуоҕа эбит диэн сайын биир ылбыт буолалба. Бэйэм туохха эрэскэ үлэлиибин. Холобура, идея киирбитэ, икки сылынара түүн киирбитэ хэп. Онно биһи бастатан туран учаастакпыт тоһуох этэ, этэргэ дылы эбии хаччыбыт тоһуох буолан биир сыл курдук токкуйдаабыппыт. Иллэрээ сыл кыһын учаастак көрдьөөбүтүнэн барбыппыт. Саас учаастакпытын бу үчүгэй баҕайы көнө сиргэ атылаһаммыт. Былырыын 2023 сыл март ыйыттан бригада кэлэн саҕалаабыта уонна бэс ыйыгар уже этэҥҥэ открытиеламмыт, ыалдьыттарбытын көрсө олоробут. Бу бастакы кыстыкпытын үчүгэй баатык туораатыбыт. Оннуттан биһи бу сүрүн сыалбыт-сорукпут улууспут сайдарыгар, улууспутугар бу маннык дьиэ баара наһаа үчүгэй. Тоҕо диэтэргэ биһиги бу сынньана кэлэр ыалдьыттарбытыгар оҕо төрөөбүт да күнүн ылаллар, бэйэлэрэ юбилей да курдук ылаллар. Биһи дьиэбит былаана 10 киһи батар диэн хэп, основной прайска, но хүрбэччи киһи хатылы кыбыллан үчүгэй баайдык үөрэн-көтөн бырааһынньыктаан барааччылар. Бу дьиэбит дизайнын, декорун бартын бэйэбит оҥорбуппут. Оннуттан бу маннык дьиэ туттарбытыгар биһиги бэйэбит кыахпытынан, төрөппүттэрбит көмөлөрүнэн, табаарыстарбыт эмиэ кэлэн манна көмө бөҕөтө буолбуттара. Ол иһин бэрт түргэнник үчүгэй баайдык үлэҕэ киирэн, билигин наһаа үчүгэй атмосфера дьоннорго бэлэхтии олоробут. Үтүө күнүнэн Сахам сирин олохтоохторо барыгытын дойдубутугар дьиэ кэргэн сылынан, республикабытыгар оҕо саас сылынан уонна улууспутугар аҕа сылынан итиитик истиҥник Сторожевтар дьиэ кэргэттэрин ааттарыттан эҕэрдэлиибит. Биһиги бу урбаанньыт идэтинэн дьарыктаммыппыт ыраатта. Бу аҕабыт 2005 сылтан урбаанньыттаабыта. Онтон саҕалаан урут эдэр сылдьан маска уһанар этэ. Онтон бу кэнники сылларга 2016 сылтан саҕалаан биһиги аныгылыы бу материалга ЛДСП көспүппүт. ЛДСП-нан мебель оҥоробут, арааһынай дьон заказтарынан даҕаны уонна өссө перегородкалары, раздвижной ааннары ким туох баҕалааҕынан оҥоробут. Сөп. Уонна биһи бу дьиэ кэргэн быһыытынан холбоһон олорбуппут 33 сыла буолла, үс кыыстаахпыт, үс сиэннээхпит. Мин аатым Юрий диэн. Бастаан бу 90 сылларга кырдьык туох үлэ да үөрэх үөрэммэтэҕим буолан мин оскуола кэнтэ араас аан бэттэн кэлэн бараммын дьиэ туттан кэргэн ылан бараммын туох да үлэ суох буолан ыксааммын бу мастан хаҕалааммын маһынан мебель оҥоро дьарыктанан барбытым. Онтон бу кэнники Бороҕоҥҥо көһөн киирэн бараммыт бу корпусная мебель Бороҕоҥҥо ордук атыыга барыыһы диэммит былааннааммыт оннук дьарыктанан бардыбыт. Аан бастаан шкаф купеҕа заказ ылбыппыт. Аха. Эмискэ бидде кэргэним оннук оҥотторуон баҕарар киһи баар эбит диэн куораттан биир шкаф купены бу уазигына көһөн киирэммит ону ылан таххаммыт ону оҥорон онтон дьон били көрдөр көрөн барыта оннук аҕаланан барбыта. Бастаан квитанция көрдүүллэритэ маннык били туохпут туох диэ материалга дьонтон хаччы ылабыт бэйэлэрэ төлүүллэр ону ол хаччыны ылан бараммыт. Киирэммит куоракка төлүүбүт, атлаһан таһааран манна оҥоробут. Ону бастаан дьон итэҕэйбэт, ону бары квитанция көрдүүллэр, билигин буолар оннук диэхэ барыта били туох араадьыйа диэбит курдугуна. Онтон бастаан саҕалыырбытыгар биһиэхэ бу улуус дьаһалтата көмө буолбута. Уруу толох ол аан бастаан тоҕуһан хасырыһыллаахха баһылаахтыы. Черноградскай. Черноградскай саҕана онно кредит ылбыппыт. Аха, ол кредит ылан бараммыт станок ылбыппыт. Туох баар туттар сээкэйбитин барытын чиэһин ылбыппыт. Наһаа үчүгдүк ылан баран барытын отчуоттаабыппыт, кредитпытын барытын төлөөн бүтэрбиппит. Ол саҕаттан илдьэ сылдьар станокпут билин да баар, онон эмиэ туттабыт. Хөп. Онтон билигин биһиги бу 2016 сылтан үлэлээтибит уонна туохха кыттыахпытын баҕарабыт субсидияҕа, холобур республикаҕа, улууска производствоны поддержкалыыллар ди билигин. Онно субсидиялары, граннары көрө сылдьабыт. Уонна кыттыахпыт этэ уонна өссө кэҥиэхпит этэ диэн былааннаахпыт сөп. Билигин була бу үлэлиир сирбит арый кыараҕас, да туох бэйэбит туппут гаражпыт буолла дии. Уонна ити салҕаан биэрбиппит, иккиэн эмиэ толкуйдааммыт. Онно манна туох баппат, раскроечный станок баппат сөп. Куоракка батын раскройдатан аҕалабыт уонна манна кромкалыыбыт. Уонна туохтуубут туохтуур кромкалыыр кини оҥорор буолла дии уонна үүттүүр да үүттээн баран барытын бэлэмнээн баран ыалга тиийэн туруоран таҥаан барытын туоҕар бүтэһик туоҕар дылы дьон баҕатын толорон кэлэр. Сөп ол иһин иһин биир үлэһит наада эбии мастерскойбутун өссө улаатынарыахпытын наада. Бу гаражпытын туспа таһааран, маны барытын мастерской оҥордохпутуна, а так распиловочный станок саҥа наада эбит, биһиэхэ эргэ баар, мөлтөх баҕайы эбит. Онон туох диэн толкуйдуубут саҥаны ылыахпыт диэн. Аха, кромочный станок эмиэ. Чэ барыта наада билигин сөп. Саҥа технологиянан туһанар эрэ буоллаха киһи сайдар үйэтэ. Онон инники баҕа санаабыт элбэх. Бу үлэҕэ соҕотох киһи олох туох эбит? Олох хүббэ исписээлинэстээх буолуоххун наада биир киһи. Холобур тыаттан мас кэрдэн маны ититэрбит таһаҕалаатаххына барсыам. Ол иһин бу кини главный менеджер, менеджерим диэххэ дуу аныгылыы тылынан заказ булааччы, реклама таһаарар. Аны холобура куораттары кытта кэпсэтэн дизайнерга оҥотторор, оплаталыыр уонна холобура миэхэ үлэлии сырыттахпына звонок кэллээ мин ылбаппын холобура оччо заказпыт суох курдук буолар онон холобура бу хаамай главный киһим холобура клиеннэр кытта үлэлииргэ били туох хаамай дьүһүнүү дизайн маннык среда дизайны быһаарсыырга холобура чүөчэ киһи быдан ордук эбит. Хайа, дорооболорум киирин. Виктория Юрий, биһиэхэ, эһи бүгүн биһиэхэ ыалдьыттар буолаҕыт. Эр бэрдэрэ тахсаҥҥыт шашлык сезону саҕаламмытынан тугу кыстырбуой хайаан кэһат хаарын хаарын күдьүн кэһинди. Виктория улаҕана киир аха. Биһи улааны билигин сааскы сезоҥҥа кыратык декор оҥоруохпут, онно сыттык хаата тигиэхпит. Билигин мин ол сенин дьиэм иһэ маннык сезоннулартан иһэбин акциянын Билигин булаан бу зеленайтан розовайга көһүөхпүт сөп. Онно миэхэ билигин көмөлөһүө. Истэнэҕин даһата? Истэнэн, аха. Чаны бэтэ бүттигин. Чэ, Виктория миэхэ бүгүн ыалдьыт буолан кэлбиккинэн билигин сыттык хаата тиийиэхпит сөп. Бэйэн истэнэбин диэтиҥ дии. Холобура, бу сааскы акцияны киирэрбит розовай дьүһүн талбытым сэ. Бу булааны зеленайбыт, бу бэйэбит эмиэтикпиппит. Бу манна майгынытаммыт быһан бараммыт билигин тигэн сыттык хаатылартан кэбиһиэхпит. Онтон мин кыралаан истэнэбин сөп, маннык таҥаһынан урут эдэр сылдьаммын оҕолорбор наар таҥас тигэр этим. Кэтэр таҥастарын барытын тигэн, аһаан кэтэрдэр этим. Шубатыгар тиийэ. Ой, онтон билигин бэйэм эмиэ шуба переделкалыыбын, оҥорооччубун. Уонна бэргэһэни тигэбин. Онтон бэргэһэ наһаа элбэҕи тикпэппин, бэйэбэр бэйэм тиктэбин. Түүлээххэ Түүлээххэ. Туох эбиккиннэ чуҥна? Түүлээххэ арыысыстыгаспын. Маннык таҥаһынан улаханнык иистэммэппин. Тыһын биир инник киһи. Ата һин биир хас ыал аайы хатыахтаах буоллаҕын дии. Ийэ быһыытынан. Оннук. Замогун дьэ мин хайдах тигэри олох билбэппин. Биһи маннык диванный подушкалар тигэбитсэ. Диван оҥорбуппут, оҥорооччубут эмиэ. Э, мебель дии. А, мебель, аха. Ону подушкаларын, туохтарын иин барытын бэйэм тигэбин, ити кытыытыгар илии уурааччыларын, ити уурар туоҕун, подлокотнигын иин барытын бэйэбит тигэбит. Бу хата үчүгэй ба урбаан биэригэ кыттаммыт опыт үллэстэ олордохпут ти. Мин ото наар маннык дьиэбин киэргэтэринэн эрэ занимайся гынабын. Мантытарбын көрсөбүн, дьиэбин киэргэтэбин. Основной үлэм оннук. Бу дьиэҕитин үчүгэй баайдык туппуккут дии. А, бу бригада тутан биэрбитэ, а так ис өттүн батын бэйэбит Аха, ис өттүтэ барыта урбут туппут курдук үчүгэй баай дизайннаах, мебеллээх, остуоллаах, иһиттэриҥ барыта бааллар эбит дии. А, сүрбэ, 15 сүрбэ киһиэхэ тиийэр иһит баар. Хапаастаах ылбыппыт. Бу үчүгэй диэн оттон били кэлбит ыалдьыттарым биир дьүһүнтэн, наар бииртэн надоел буолбатыннар диэммин уларыта сылдьабын. Сонун тыын киллэрэн. Бэйэм холобура хайдаҕа баҕарабын, оннук оҥоро сатыыбын. Неме улууспут кыра хоро-хорохтор уже хаста да кэлэллэр. Чүн баайбыт үөһэ Испаниялаах да уонна. Аха, үһэ зона отдыха холобура. Сис да көннөрөн уолларыгар, сыннанар зона. Утуйан уолларыгар диэбит. Де. Барда баппыт дии. А, де проект. Кухня, гостиная. Толкуйда, толкуйда. Ханна тугу батарабыт Хаста хастааҕый? Дьэ, алта да хаста. За счет того, что вы были Афрейм Владик, треугольник делала, үһэт тарик кыараҕас соҕус Испанията. Так, алта да хаста. Онно ити иннигэр шөй баай үстүстээх мисэ верантала. Сайын инне остуол урамана. Бу манан ааны эмиэ арыллар үчүгэй. Бу олоппос хачуй сакаастаабытым хэ чехол сразу уларыйаалыга матебитиэрен кэйхайнара Баканна сакаастаабыккыный? Бу Валбристан сакаастаабытым. Бастаан булаана маннык хадда эрэ бэйэм маннык мохоровой курдук олоппос ылыхпын баҕарбытым сэ. Аны били хас киһи ыртаан, оҕо ыртаан айан наһаа киттигэ диэммин бу маннык маҥан боростуой ылама хата наһаа үчүгэй чехол буллум диye. Бу маннык араас дьүһүнэ барыта баар эбит. Хата бу от күөх дьүһүн эмиэ хатастыым этэ. Наһаа үчүгэй. Бэйэтэ араас мягкай олоппос курдук буолааллай. Дьэ, үчүгэй баайбыт дии. Маннык олоппос ылар эбиппин. Дии, маннык олоппоско чехол араас баар эбит. Мыткайбыт розовый оттенок Бу олоппосуну бэйэтэ бөҕө баҕайы дии. Ага, сүүс килоға дылы. Сүүстэн тахханы уйар. Маннык, бу маннык үчүгэй эмиэ сухоцветы хакастаабыт. Мантыкайбытын буллаҕына манна атыстаһаннаран биэриэххэ. Мантыкайбытын ылыахха. Ити ата сухоцветы хайыыр аҕай эбит. Саккырыыр эбит. Ону буллаҕына тугунан лак для волос ыстараҕын диэн этэ. Онон ыстаран көрөбүт да. Маннык просто ыстаран биһэбин да. Бүттэ. Буллаҕына бэйэм оҥорбутум диваза. Кэргэним тэрилтэтигэр туох шоколад иһитэ. Таас баазам баар да уһуллан хаалан алынан хаалбыта. Наһаа туох эбит расходтаах буолсу диэммин бэйэм бу сабынан. Онтон иһи кэргэнии дьон буоларгыт быһыытынан бэйэ-бэҕэтир көмөлөсүһээн игин маны тэрийинэхпитчи кэргэҥҥин кытта этинне урар эбиккин. Кэргэним иккиэн семейный бизнеспыт буолан үчүгэй баҕайы иккиэн үлэлиибит. Ата мин дьиэ ис өттүн ылсынну, кэргэним территориябыт киэҥ, ол тас өттүн эмиэ. Кыһыҥҥы өттө хаар күрдьүүтэ, сайыҥҥы өттү верандабыт эмиэ сууллар, барыта ууллар. Аны хас ыалдьыт кэлэригэр барытын сууйан тараан кэргэним таһырдьа, мин иһирдьэ үлэлиир. Аны чуба мангальный зона баар эбитчи таһырдьа. Аа, билигин саас шашлык саҕаланнаҕына. Итигэ интигэйбит эмиэ тупсарыахтаахпыт. Ити ойоҕос өттүнэн улахан остуол, скамейка, онно киэргэтэн идея уже баар. Ону оҥорбут киһи. Алексей бу туох кромочник станок де. Ручной кромочник де. Оны билин маны маны сыһырыкпыт. Маны көрө бу маны. Билин бу таҕыста дии. Онно итинник сыһыран бэйэбит. Оччо бу көлүөһэ эргийдэҕинэ бурдук бэйэтэ барар. Бэйэтэ анньан иһэр. Бэйэтэ анньан иһэр да. Бэйэҥ көмөлөһүннэрэҕин. О, ити көлүөһэ бэйэтэ эрийэр. Онно иннэ ыбылан анньан эрэ биэрэр. Сөп. Бу иһиргэ турар өттүтүн манныктыыбы. Бу быһара арыйто. Маны туох туга хоох киһи бэлэм көрдөххө боростуой бурдук гынан бара бурдук бурдук куоттара садьааччылар дьонно. Ону маны бу кыраадыһын ровно таһаатаххына. Онтон бу фаскатын маны хайыыбыт. Кырыыта хоох. Манны бу манны киһилиитин быһахпыт. Нырхытыы буолар. Тохора. Онтон бурдук гыннахпытына кини туохтуур. Аха. Ити барда дии. Бу дуктураҕын иннэн быган бу манна кэлиитигэр бу роликка сыһарам хотя бэйэтэ барар. Все. Хорошо. Бу манан уга. Бэлэм тур. Куоттаран биһэртин. Барда уже. Дьэ. Во-во-во, сразу хатаатын. Так. Иэннэ. Туруору тут. Дьэ, мантан агиатык барар. Матыгын маны. Смотри. Бу маннык. Ок. Сатаабатыбыт. Ini биир кыраадыска айанны. Онно да бүттэ. Аны маны билин үттүүбүт уонна ол пеналбытын таҥан көрүө. Бу симметричный көттүттэн буолар хайаҕастары талабытса. Ол аата бу 75 уонна 300 диэһин диэннэ. Маны маннык тутаҕын. Бу полкаларын туга маннык иттэн. Хэтте он биэһинэн дии. Онно онно 35. 305. Дьэ бу бэлэм булла. Билин мана таҥабыт бу пенал буолукта. А так бу барыта Кэптэнигэ интернет закааһа. Холобур оннук тэрилтэлэр, школалар эмиэ заказтыыллар буоллаҕа дьэ. Ону маннык киирэммит, эмиэ маннык быстаран аҕалан бараммыт. Кыра һээкэйдэри маннык таҥан илдьэбит. Онтон улахан шкаф купелары эгин барыта Тиэн, масна тиэн. Ыһыллыбытынан Ананра тиэн таҥаа. Тиэн ыалга аны дьиэлэригэр таҥан биэрэн. Кэлэн баттын эрийэрэ. Арыйнама. Аны бу биир бу бар. Бу түҥнэри лицевой Анраттия. Когда маннык кадда эбит ухана. Аа, маннык мебель оҥоруутун эппиэтинэстээх бэйэ уллаайа. Сыа холту тутуллахына. Тыма туруору хара. Ол өттө бара. Өрө ас. Мен өрө Ох, все. Книжный идея А, пенал курдук холобура маннык. Бу толкодержатель буолар. Уонна кэннигэр да букуланар. Тэхэ. Уонна ааннаах буолар. Чукай. Бүгүн де урбаан биэри куораттан хынукалар кэлэннэр ураты күн буолла бүгүн. Сторожаптар дьиэ кэргэннэригэр кэлэн уһанныбыт. Мебель оҥорор оһоҕой эбит. Мебель бастыгытын оҥорон көрдүүбүт. Оннук ити итак таҥарыбынан таҥааччыбын бэлэми. Итак бу бүгүн маннык бу парта иэнэ оҥорон көрдүүт ыскаап пенал Дьиэ кэргэнинэн үлэлииллэр эбит диэн бэрт сэҥээрдибит. Уонна хас биирдии киһи бэйэтэ туһунан талааннаах, туһунан көрүүлээх буолар. Ону биһи холобура мебель өттүгэн сыһыаммыт суох. Бастакыбытын кэлэн манна көрөммүт сэҥээрдибит аҕай. Элбэҕи биллибит, опыт үллэстибиппит наһаа үчүгэй буолар. Бу маннык курдук урбаанньыттар сайдыы турдуннар, көмө баар буллаҕына улууспут таһайдыа этэ, үлэ да миэстэтэ тахсыа этэ диэн ыҥырыахпын баҕарабын. Ата биһиги бүгүн бу сторожевтарга ийэм аҕам саастыы дьон буолар. Ону көрөммүт олуһун сөхтүбүт. Талааннара да элбэҕэ, сатыыллара да элбэҕэ диэн биһиэхэ холобур буолар. Эдэр ыччаттарга инникитин биһи эмиэ кинилэри көрөммүт үчүгэйгэ, үрдүккэ талаһыахпыт этэ. Бүгүн наһаа туох үчүгэй күн буолла. Биһи бу Андросовтарга баран ыалдьыттаатыбыт, саҥа дьиэлэрин көрдүбүт, да, уонна бу кинилэргэ баҕарыахпыт этэ ситиһиини, элбэх клиеннары уонна өссө сайда үүнэ турдунар. Уонна мен этиэхпин баҕарабын бу кырдьык урбаанньыт төһөнөн элбэх улууска баар буолар даҕаны үлэһит киһи элбиир буоллаҕа дии. Үлэ миэстэтэ тахсар. Урбаанньыттар бу олох сүрэхтээх дьоннор манныгынан дьарыктаналлар. Күн аайы тахсан бэйэн бэйэҕэр эппиэтинэстээх буолаҕын, үлэлиэххин наада, саҥаны билиэххин, айыаххын, тутуоххун наада. Хөп, ол иһин маннык өссө сайдан иһэрбитигэр биһиги улуус билигин үчүгэй баҕайытык анал программалар үлэлээн эрэр буолуохтаахтар биһиги улууспутугар даҕаны уонна республикабытыгар да ыытылла тураллар. Уонна маннык чуолаан производствоҕа да уонна маннык саҥа хайдар дьоҥҥо көмө өссө элбээн иһэр эбитэ буоллар, биһиги сайдыахпыт этэ, үлэ миэстэтин таһаарыахпыт этэ уонна ону таһынан нэһилиэктэргэ эмиэ наадалар урбаанньыттар, самозанятай дьоннор. Төһөнөн элбэх үлэһит баар буолар, оччонон социально-экономическай хайдыыбыт, таһыммыт, олохпут таһыма үрдээн иһэр дии саныыбын. Көмүс күһүн барахсан күлэн үөрэн кэлиһитэ Баһаам былыт быыһынан барыбах күнүм көстүһүтэ Чэпчэкитик дайаҥҥын аттыбынан аспытым Учумпуну уйгурдаҥҥын мин тулабын сырдаппытым Саас ньургуһун көрүн тэҥин Куйаас кэннэ ардах тэҥэ Имбалайга сырдык тэҥэ Киирэн кэлбитин соһуччу Кылам гыммыт түгэҥҥэ. Мичээргинэн күлүмнэҥҥин Уйулҕабын аймаабытыҥ.